Teapu ngaolan üwangpa me Noida she minpu nyoi me, hatüo India kahtokpu ngohnang nyoijing ja te minpu Delhi phei kilometer 25 jaju tat jai ngohnang shinang, hatüopa hospital me, Noida me ngohpu hospital me, naha ja hospital te peipu te injection pen ne keppu jingne she, hatüopa nao yak permanently i mali mali she, hatüopa yak menglak yang, yemeilak yang she ipu ngenang. Tüoyang phei me inyu ipa nyi protest ne meng, FIR ne mengyang phei me, hatüopa doctor lan ite PG dawai muli yahtampu doctor nurse lan lan shepu under investigation me ngohnang shinang shaji pholak jingne she ngao tongpu wange ki ngohnang she ipu hatüo china tamnang. Nyi shepupa ngaolan me Russia hüyange America nyipa me chingmei yenangpe ngaipu ngenang. Hangne she ikema hatüopa America jing officer ja Russia America jing enemy ja wepa ja she hüke media lan tangme hüke i tampu jingne she Russia-o hatüopa declare ne mengyangki sheyangki America Russia jing enemy, Russia jing enemy ja she Russia-o ki declare ne mengyangki. Hatüo hangne she ma Russia me ngohpu minnga ngaipu company, hatüo wanyeng ngaipu company yong nyi te sanction lakayang ngohyangki. Hatüopa America lan-e tüo tok te jam üno USF ja, USF ngoh officer ja jam üno, hatüopa Russia America jing enemy wepa ja sheyangki tüo jingne she tüophei me Russia lan-o USA-a Russia jing wepa she declare ne mengyangki she ipu hatüo china tamnang. Lümshepupa ngaolan me Hyderabad she minpu nyoijing ja mepu naoshe Mohammad Ahmed she minpu naoshe Russia te nok welak jingne she nginnan ne taiyangki sheyangki. Hüyangpoi Russia lan-e ite Russia lan jing sipai lan ne menglak jingne she üjing ha training ümin te nyüo tamyange front line me shonyangki sheyangki. Front line shima hatüo wehok sapju üjupa kong me hoklak jingne she hatüo naoshe te shonyangki sheyangki. Inok family lan-e hatüopa ngao, hatüopa ngaolan jayang phei me Indian hatüopa teman foreign minister te request ne mengyangki sheyangki hatüopa inok kahta Russia me ngohpu hatüopa ye tamlak jingne she. Tüoyang phei me teman foreign minister Jaishankar i hatüopa naoshe yelak jingne ngangnang she ipu hatüo china tamnang. Hatüowa hangne she iwante Russia kahtoknyu me shehokpupa, Russia hei üno Israel nyi-a kahtoknyu me shehokpupa country ngohnang. Hangne ma Russia-o yonge hokpu jeng sha ipu sheyong she jainang, teman-e tiange nepu jainang üno shao tepu linpu hipak mo Russia yong hokpu tüo jingne she Russia me sipai yonge komnang shinang, sheyange sheko population shepang hinang. Hangne ma sipai ne netan-a kemeng sheyange jam üno ke war me li. Tüo jingne she Russia me sheko shangtoi shepang she ngohnang shepu hatüo china tamnang. Tüo jingne she hüke-e lo lam me peiyange iman country te ülao toilinglak, ülaopa hotel manager menglak mapu lo lam peiyange sipai ne mengne iman-e ke shungshüp shungshüppu hatüo china tamnang. Ünepa ülao ngao mük me, ülao ngaolan me, hatüopa Instagram me yonge famous ne mengpu kahta ja, hatüopa te kuhpalan-e cyber crime lan-e ite ngin demand ne mengke sheyangki ngin hüshin hüshin yahkei she sheyange jam üno yepha kema i jing channel hatüo Instagram page i me 57 page tengoi ngohnang sheyang, hatüopa khongkümpu strike ne menglak kei she, copyright ne menglak kei she, warning phapu jingne she iye nyüo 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 she pha, monglao monglao pha, 50 lakhs tengoi phayang phei me i meng ha ngaiyangki sheyangki, hatüowa cyber crime lan yang she. Tüo jingne she i-o social media me active ne mengpu kahta ja ne ngohlak hüyangpoi hüke i-o shingjang jing hüke phashipu ngenang, tüokhei ünyei ne teman kan tinglak ngohnang, hükepu, mapu lo lampu me yepha shilak jingne she, teman nyanao jeinaolan, pa jeilan khongkümpu shinglak jingne she hatüopa-o, ome china tamnangki. Tüoyang phei me, i police te investigate ne meng pha she, police te FIR ne menge, tiang ena phatüo, pa case te police lan solve ne menglak jingne po sho ngohnang shepu hatüo ome china tamnang. Ünepa jam, ülaopa ngaolan me jam üno, wangpeng pen me peli ngoipu naha, koiha ite haopu jingne she, i yong sheppu jingne she, hatüopa koiha maliklan ngaipu-a, hatüo wangpeng pen me peli ngoipu naha, Uttar Pradesh me, hatüopa wangpeng pen peli ngoipu naha te yonge menge shatjangki sheyangki koiha te yong sheppu jingne she, sheyange jam üno kidnap ne meng jam üno electric ko shock ne mengki sheyangki, hatüo wangpeng pen me peli ngoipu naha te, sheyange jam üno poison uyangki sheyangki, lilak jingne hüke, iman-e poison him to death she English me ilak, hüke-a poison uyange i hüke toiyangki. Tüoyang phei me inok kahtalan hüyange mapu politics party lan-o hatüopa te join ne menge justice phalak jingne she hatüopa iman protest ne mengpu ngenang. Tüophei jepe teman Konyak-o mapu hakpa yongpa noklan ngenang, koiha te pailan she pheiwanpu, pheiwanpu an-o, hüyangpoi inok yupu inok ke marigold-a ha, an hahlak noi anangpe toipupa yinge. Sheyange, kahtapa hi yashom o khok, senden o khok yang ongtüoh koiha, nokshao me nong yange, koishi koishi te ongpu tepa hangkoi. Kahta senden shom yang ongpu tepa tepa, senden shok khok yang ongkei she hakpa roklan hoki nyongnyong leileipu ngenang. Tüokhema koiha to tamkei hüyangpoi hisap ja phei, kahta phei sheken shepa takan kei, hüyangpoi nang yupipa shaoshipu ngekei she, teman Konyak jeinao pa jeilan, nyumalan khongkümpu te hatüopa request ne mengpu ngao hatüo omei tamnang. Ünepa ülao ngaolan me, nok ja me, teman India kahtok nyoijing ja me, hatüopa nok ja me ipa service me ngohpu retire ne menglak ne ngai. Tüome, ipa li ma, yangphei me shoka li-e, ipa na leiye, inok me sheja jaja hi leiya she shoka li iwante inyu-a, jeyongpa te yephape naolipa te service pha tam. Tüote i jeyong mongshipu-e inyu toiye winyangki she ipu hatüo china tamnang. Tiapu ngao halan.